Bangalore li leida khaleiya Vareshibing saikorali church wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, atam kasāngkha ithumli Varewui shimli rālaga makhorumla pamkasā chiwui eina aja ringkaphā pao akha khuirāda lei. Chiva rārāda khalei June wui tarik 14 thang hi, ara ithum sorkarna mayākhami, guideline khami chiwui athishurda ithum hi khokharum ngarumda Varivarali masot khami kaji hi khuikā phokhaora. Chieina ithum Bangalore li pamda khalei shimkhur Vareshinao saikorana khamathān hi eina ngasoda, ithumli chizumida khalei sorkarwui guideline chi yanglaga ithum rākharā date 14 June Sunday li UTC ithumwui khorum shim chili kaziplaga Varivarali masotmi ngarumsei, kala ithum masotmida ringkaphā chila Varivarali khuivāsei kaji hi nathumli shilāk eina ithum church wui shong eina kachishat sāda khaleina. Details hi ithumwui church wui shong eina kupmeida nathum saikorali chitheimira sārai, ningshihaira.